Ib lub ces hu ua hais tias Hmoob Legacy Project, ho ib lub no ces ho hu hais tias peb lub suab es tiam no. Kuv muab txhua txhua yam es tso rau hauv lub cloud thiab rau ob lub hard drive es ntxiv. Ces kuv kuj qhia kuv cov me nyuam hais tias yog hnub twg es kuv ploj lawm, es yog nej xav nug txog kuv, ces nej nug lub computer. Kuv cov me nyuam ces lawv luag luag rau kuv xwb, tab sis mas kuv lub siab ces ho nqig. Tsis tag li ntawd xwb, ces kuv lub hom phiaj tom ntej ces kuv yuav npaj es kom lwm hnub es kuv yuav mus ua AI. Raws li kuv tau mus saib, kev yuav npaj li ntawd ces yog yus yuav tsum tau mus kaw suab, kaw lus, kaw video, lossis sau ntawv es txog yus tus kheej. Meskas lo lus ces yog collection data, txog uas yus tus kheej es rau AI tau siv, los txua yus es rov ciaj sia.